بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس الثالث عشر. 13-гӀа дарс ду шуна вайниг. 13-гӀа урок ю вай хӀинца юьйцуш ерг. Вай урокан цӀе ал-иӀраб, ал-иӀраб аьлла урокан цӀе ю. ИӀраб бохург хӀун ду аьлча, иза дешан чаккхе хийцаялар. Изменение имени по окончаниям олий вай. Ну, дешан исманашан чаккхе хийцаялар хила йиш ю, я глаголашан чаккхе хийцаялар хила йиш ю. Нагахь санна исманаш, именаш чаккхе хийцалуш ялахь, оьрсех церах падеж олу, падеж. А нагахь санна фиӀланийн чаккхе хийцалуш ялахь, церах наклонениш олу. ХӀинца хӀокху метте тидам тӀебохуьйтур бу вай. Хьовсал, ас яздина шуна хӀокхахь. Мухьаммадун, Мухьаммадан, Мухьаммадин. Цхьа Мухьаммад бохуш долу дош яздина аса кханний падежций. Ӏарбийн маттахь кхоъ падеж ю шуна. Хьалхарниг хӀара рафӀ падеж ю шуна. Гуш ю шуна Мухьаммадун, у хуьлий, цунах рафӀ падеж олу. А Мухьаммадан аьлла насб падеж ялахь, цунах насб падеж олу. А Мухьаммадин аьлла жар далахь, цунах жар падеж олу. Ӏарбийн маттахь кхоъ падеж ю, и кхо падеж ун, ан, ин аьлла иштта хийцалуш ю. Оьрсийн маттахь цхьацца маьӀнаш дина цунна, хӀокхунах именительный падеж, винительный падеж, родительный падеж аьлла цӀераш техкина цунна. Ну, хӀинца именительный падеж оцу маьӀнайций дарехь цхьаьна догӀуш дац иза. Оьрсех олучу хенахь именительный, винительный, родительный олу, ну, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ХӀара рафӀ падеж ю, хӀара насб падеж ю, хӀара жар падеж ю аьлла, и ала хаа дезаш ду вайна, цунах кхета дезаш ду вай, и ду вай хьалаца дезаш дерг. Цунах терра фиӀлан чаккхенаш хийцайо. ФиӀлан чаккхенаш хийцаялархула, фиӀлан чаккхенаш хийцалуш ялахь, церах наклонениш олу. Масала, янсуру аьлла, чаккхенгахь домма ду, хӀара рафӀ наклонени ю. Изъявительный наклонени олу оьрсийн маттахь. А лам янсур аьлла, чаккхенгахь сукун далахь, и жазм наклонени ю, усечённое условное наклонение. А чаккхенгахь фатхьа ялахь, иза насб падеж ю. То есть насб наклонени ю. ХӀун олу цунах, сослагательное наклонение олу оьрсийн маттахь. А иштта чаккхенгахь сукун долуш хӀара форма, ша форма ю хӀара йогӀуш, унсур аьлла. ХӀара повелительное наклонение ю. Повелительное бохург хӀун ду, цхьа болх тӀебуьллуш. ХӀума тӀедужуран саттам олий нохчех, иштта цхьа маьӀна до цунах. Вай дӀаюьйцуш йолу урок исманшех яра, исам чаккхе хийцаялар. Делахь цо оцу тӀехь фиӀл чаккхе хийцаялар гойту, исманш чаккхе хийцалуш ялахь, иштта кхоъ, рафӀ, насб, жар, и кхо падеж ю. Как раз хӀинца вай урокан цӀе ал-иӀраб аьлла урок ярий вай. И иӀраб бохуш дерг хӀун ду хаьий шуна? Цо дуьйцуш дерг хӀара ду шуна. РафӀ, насб, джар. Цуьнан чаккхе хийцаялар дуьйцуш урок ю вай хӀинца таханлерниг дӀаюьйцуш ерг. Кхеташ дуй шу? ИӀраб бохург исман чаккхе хийцаялар, рафӀ падеж у хилча олу, насб падеж а хилча олу, джар падеж и хилча олу, касра хилча. Кхийтина шу, хаттар дуй шу эццехь? Хьажа, шу хаттар дацахь, дӀаюьйшур ю вай. Ал-иӀраб, иӀраб бохург иза вай урокан цӀе ю элира вай. ИӀраб бохург Исманца доьзна далахь, исман чаккхе хийцаялар гойту цо, а глаголаш фиъланца и доьзна далахь, тӀаккха фиълан чаккхе хийцаялар гойтуш боху маьӀна ду иъроб бохург. الإعراب, иъроб, أربعة, деш чаккхе хийцаяларан диъ хӀума ду боху цо, биъ некъ бу. رفع, рафӀ хуьлу, نصب, насб хуьлу, جر, жарр ду, жарр. Хьал хӀоккхахь шина къовлар юкъахь далийна кхара. Жарр ала йиш ю, хафд ала йиш ю. Шинний цхьа маьӀна ду шуна. Хафд аьлчи жарр ду шуна, родительный падеж ю, жаррун аьлчи родительный падеж ю. Шинний цхьа маьӀна ду оцу шинна. ТӀаккха جزم, жазм хуьлу. ХӀара наклоненишкахь лелаш ю, глаголашкахь. ХӀинца хьовса: الرفع والنصب يكونان في الأسماء والأفعال. РафӀ, насб, хӀоккхахь дийцина долу рафӀ ду-кх, хӀара рафӀ, хӀара насб. يكونان, и шиъ хир ду, في الأسماء, асмаашкахь хуьлу уьш, цӀераш юй, цӀердешнашкахь, именашкахь хуьлу иза, والأفعال, хандешнашкахь хуьлу иза, глаголашкахь хуьлу. ХӀинца и исманашкахь, фиъланашкахь хуьлуш дерг хӀун ду аьлчи, рафӀ, насб оцу шинхьа а хуьлуш ду. Исманашкахь хуьлу иза, фиъланашкахь хуьлу. والجر, жарр, يكون في الأسماء فقط. А жарр яккъа исманашкахь хуьлуш ду. И бохург хӀун ду? Жарр фиъланашкахь хуьлуш дац шуна. Жарр дуй, жарр фиъланашкахь ца хуьлу, цундела яккъа исманашкахь хуьлу иза. والجزم, жазм, يكون في الأفعال المعربة فقط. МуӀраб йолуш йолу, шен чаккхе хийцалуш йолу, изменяемый йолуш йолу глаголашкахь хуьлу жазм. ХӀинца цо бохуш дерриг а хьовса хӀокху метте, юха хӀокху тидам тӀебохуьйту вай. ХӀинца вай тидам тӀебахийтинчу хенахь, масала, цо йийцира-кх рафӀ, насб, жарр, жазм йийцирий цо? Хьажал, рафӀ фиъланашкахь хуьлу, исманашкахь хуьлу аьлла хьадалийра цо. Хьажал, рафӀ дуй, рафӀ? ХӀара исманашкахь рафӀ дуй? Ду. Фиъланашкахь рафӀ дуй? Цундела рафӀ исманашкахь хуьлу, хьовса, иштта шинхьа а хуьлуш ду рафӀ. А насб, гуш дуй шу, насб исманашкахь ду, фиъланашкахь ду, дуй? Всё, исманашкахь ду, фиъланашкахь ду. А хӀара жарр гуш дуй шуна, жарр? Иза фиъланашкахь хуьлуш дац шуна. Гуш дуй шуна жарр? Жарр бохуш долу хӀума глаголашкахь хуьлуш дац. А дика ду, хӀара долуш долу жазм дуй и жазм? Иза исманашкахь ца хуьлу. Кхийтирий шу? ХӀара долуш долу жарр глаголашкахь ца хуьлу, а хӀара долуш долу жазм дуй, усечённый условный наклонение гойтуш долу хӀара жазм дуй, иза именашкахь ца хуьлу. А рафӀ, насб исманашкахь хуьлуш ду, фиъланашкахь хуьлуш ду. Кхийтирий шу? Всё, иштта деш чаккхе хийцадалар гойтуш ду. КхидӀа. علامات الإعراب, деш чаккхе хийцаяларан билгалонаш, признакаш юьйцуш ю цо. تكون علامات الإعراب, деш чаккхе хийцаяларан билгалонаш хуьлу, بحركات, хьаракаташций хуьлу шуна. Хьаракаташ хӀинца ас шуна гайтирий? محمد، محمدا، محمد. Иза хьаракат яра. Иштта чаккхе хийцаялар хьаракаташций хуьлу. أحرف, хьарфашций хуьлу шуна. Букванаш дуй, букванаш. Цаьрций деш чаккхе хийцало шуна. حذف, дӀадаккхарций хуьлу шуна. Удаление юй, цхьа буква, хӀума дӀадаккхарций деш чаккхе хийцалуш хуьлу. ХӀинца кхоъ хьал ду-кх цо. Деш чаккхе хьанца хийцало? Хьаракаташций хийцало, огласовкаш ю-кх юй, хьаракаташ. أحرف, Хьарфашций хийцало, букванашций хийцало, хьазфин, дӀадаккхарций хийцало. Цхьа буква дӀадаккхарций деш чаккхе хийцало. А деш чаккхе хийцаяларе маса некъ хили вай? Кхо некъ бу-кх, буй? Хьаракат, ахьруф, хьазф. Огласовкаш ю хьаракат, ахьруф аьлча букванаш ду, хьазф аьлча и удаление, и буква дӀадаккхар бохуш долу маьӀна ду. ХӀинца церах кхоъ и некъ бийца безаш бу вай. Ӏаламатул иӀраби бил хьаракат. Ӏаламатул иӀраби, деш чаккхе хийцаялар билгалонаш, бил хьаракати, хьаракаташций, огласовкашций хийцаяларе салас, кхо некъ бу боху цо. Хьажал, цо буьйцуш берг хӀокху кхаа некъах гуш ю шуна, дуьххьалера хьаракаташ йийца волуш ву шуна иза. Хьаракат. А и хьаракаташций деш чаккхе хийцаяларе кхо некъ бу. Гуш ю шуна хӀокхехь. Домматун, дуьххьалениг домма ю шуна. Хьажал, домма хӀара ю шуна. Цунах Ӏарбех домма олу шуна хӀара. Домматун хӀокхунна цӀе ю иза. Доммайций хийцало, фатхьа, фатхьайций хийцало, фатхьа тӀехула диллина а ду-кх. Цуьнций хийцало, касратин, касрайций хийцало. Касрат, гуш дуй шуна, касрайций хийцало. ХӀара деш чаккхе хьаракатца хийцалуш хилчи, роф, насб, то есть домма, фатхьа, касра, оцу кханца хийцалуш ду. Мислу тӀолибун. ТӀолибун аьллачу хенахь чаккхенгахь домма ю. Ат-тӀолибату чаккхенгахь домма ю. ТӀолибан аьлча чаккхенгахь фатхьа ю. Ат-тӀолибата аьлча чаккхенгахь фатхьа ю. ТӀолибин аьлча чаккхенгахь касра ду. Ат-тӀолибати аьлча чаккхенгахь касра ду. Деш чаккхе хийцаеллина хьаракатций. Гуш ю шуна, хӀара роф ю, именительный падеж, винительный падеж, родительный падеж. Хьаракатций хийцалуш хилчи, домма, фатхьа, касра. Цул тӀаьхьа хӀокхунна тӀе глагол туху цо, хандош, яктубу аьлча чаккхенгахь домма ю, лан яктуба аьлча чаккхенгахь фатхьа ю. И глагол хийцаялар тӀетухуш ю цо. Ас меттехь кхийтина шу. ХӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Деш чаккхе хьаракатций хийцалуш хилчи, цуьнан кхо некъ бу, и кхо некъ хӀун бу аьлчи, домма, фатхьа, касра. И ала хаа деза вайна. Хьаракатций хийцалуш хилча. КхидӀа, Ӏаламатул иӀраб, деш чаккхе хийцаялар, бил ахьруф, хьарфашций, букванашций и хийцаяларе арбаӀ, биъ некъ бу боху цо, биъ некъ. ХӀинца деш чаккхе хийцалуш хилча, букванашций хийцалуш хилча, цуьнан биъ некъ бу, диъ хӀума ду. Дуьххьарлерниг гуш дуй шуна, алифун, алиф ду шуна. И алиф гой шуна? ХӀоккхахь конечный, срединный алиф ду-кх цо диллинарг. ХӀара алиф ду шуна. Деш чаккхе хийцалуш алиф хуьлу. ШолгӀаниг яун, я ду шуна. Я. Хьайл хӀара ду иза ян форма. Срединный я ду. Гуш дуй шуна? КхоалгӀаниг вавун, вов ду шуна, вов и ду шуна. ДоьалгӀаниг субуту нун, нун сацар ду шуна. Нун сацар бохург хӀун ду хаьий шуна? Нун дӀа а ца долуш, цуьнца хилар боху маьӀна ду. И диъ хӀума деш чаккхе хийцалуш ялахь, букванашций, элпашций уьш хийцалуш ялахь, и диъ хӀума ду. Юха-юха керла доккху вай. Алиф ду, я ду, вов ду, субуту нун, нун хилар ду. И диъ хӀума дагахь дита деза. И диъ хӀуманций деш чаккхе хийцало. Масалшка хьовса хӀинца. ТӀолибун аьлча, цхьаъ дешархо вуй тӀолибун? Хьажал, тӀолибун волчохь тӀолибани, алиф нун тӀетуьйхича шиъ хьехархо олий вай? Цуьнан деш чаккхе хийцаделла алифций. ТӀолибун аьлча, цуьнан роф хилар билгало домма яра тӀолибун аьлча. А тӀолибани аьлча цуьнан роф хилар билгало алиф ду. Чаккхе хийцаелла. И алиф хиларций, эцу чохь шиъ студент вуй хоуьйту, шиъ дийшархо. Двойственный хилар билгало ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа ат-тӀолибатани. Ши дийшархо, тӀолибайни. Гуш дуй шуна оцу меттехь долу я? И я, яций цуьнан чаккхе хийцаелла шуна. Масала, тӀолибан. ТӀолибан аьлча цхьаъ дийшархо вара-кх, насб падеж йолуш. А вай цунах тӀолибайни аьлча ши дийшархо ву. Оцу яно хӀун хоуьйту? И я насб хилар билгало ю, шиъ. Шиъ а оцу насбай метта деана ду и я. ТӀаккха и шиъ студент хилар гойту цо оцу меттехь. ТӀолибайни аьлча. ТӀолибуна хӀокху меттехь вов ду. ТӀолибина аьлча хӀокху меттехь я ду. ТӀолибуна аьлча дуккха дийшархой бу, тӀолибина аьлча дуккха дийшархой бу. Дерг хӀун ду, хӀара роф падеж ю, хӀара насба джарра падеж ю. Ну, цуьнан деш чаккхе хийцалуш гойтуш ю цо. Вов тӀекхеччий хийцаелла, юха цул тӀаьхьа я тӀекхеччий хийцаелла. Абу Зайдин гуш дуй шуна? Абу аьлча, и вов хиларций цуьнан чаккхе хийцаелла ю. Абун, масала, Абу. Аба Зайдин дац иза, я Аби Зайдин дац иза, Абу Зайдин ду. Вовца хийцаелла. Ахока. Чаккхе хийцаелла алифций. Абу Зайдин аьлча Зайди да ву, ахока хьан ваша ву. Хьамикум аьлча, яц чаккхе хийцаелла. ТӀаккха яктубани, и субуту нун бохуш долу хӀума дуй, нун сацар, и глаголшкахь хуьлу. ХӀинца оцу меттехь и нун хилар, цуьнан деш чаккхе хийцаялар гойту цо. Яктубани. И нун хиларций роф хилар тӀенисво цо, изъявительный наклонение хилар тӀенисво и нун хиларца. Глаголшкахь. Яктубуна гой шуна, хӀокхунах олу субуту нун бохург и ду шуна. И нун сацар бохург. И нун хиларций цуьнан чаккхе хийцаялар гойту, роф хиларе билгало ю иза. ХӀинца цуьнан изъявительный наклонение хилар субуту нун, нун хилар ду олу. ХӀинца хӀара долуш долу я дуй, хьажал, хӀокхахь ас юха хьаюьйцучу тӀолибани, масала, тӀолибатани, тӀолибайни. ХӀинца хӀара тӀолибайни аьлчи бахишло яц шуна тӀолибуна, тӀолибина. И я оцу фатхьай метта деана ду хӀинца хӀокху меттехь. Фатхьай метта ду шуна иза. Фатхьай метта бохург хӀун ду хаьий шуна? ТӀолибан дара иза. Оцу тӀолибан бохуш долу оцу фатхьай метта ду и я. Или тӀолибин дара иза, я оцу касрай метта ду иза и я. Цуьнан метта ду бохург ду шуна. ТӀолибун аьллачу хенахь цуьнан и роф хилар билгало домма яра-кх, оцу доммай метта ду и вов, цуьнан метта. КхидӀа. Ӏаламатул иӀраби, деш чаккхе хийцадалар, бил хьазфи, дӀадаккхарций. Удаление, удалить дарций, деш чаккхе хийцаялар гойтуш, салас, кхо хӀума ду шуна. Хьалхарниг сукун, сукун ду шуна. Сукун маца хуьлу? Хьазфу хьарака, цуьнан хьаракат дӀаяккхарций. Хьаракат дӀаяккхарца сукун хилар ду. ШолгӀаниг, хьазфу нун, нун дӀадаккхарций хуьлу шуна. Нун. Нун дӀадаккхарца чаккхе хийцало. КхоалгӀаниг хьазфу хьарфа Ӏилла, Ӏилли элп дӀадаккхар хуьлу. Ӏилли элпаш вай Ӏамо дезаш ду. Алиф, вов, я ду Ӏилли. Слабый букванаш олу. И слабый букванаш глаголашкара дӀадаккхар, и цуьнан чаккхе хийцаялар ду. И дӀадоккхуш далахь, цуьнан джазм деш хьарф далахь цхьаъ тӀе а деана. ТӀаккха цуьнан джазм деш долу хьарф тӀе а деана, и дӀадаьккхина далахь, тӀаккха и цуьнан чаккхе хийцаялар гойту цо. Мислу, масала, хӀинца хьовса, яктубу, чаккхенгахь домма ю-кх цунна. РофӀ хилар билгало ю-кх иза. Гуш юй шуна глагол? ХӀинца цунна хӀара лам тӀебеана. Гуш дуй шуна лияктуб. Лияктуб аьллачу хенахь, хӀокхунна чаккхенгахь сукун дина, жазм дина цунна. И сукун хӀинца жазм хилар билгало ю. ТӀаккха цо хӀун гойту? Хьазфу хьарака, и хьаракат дӀаяккхар бохуш долу хӀума дуй, хьаракат дӀаяккхар, хӀара хьазфу хьарака бохуш долу хӀума. Эццахь йолуш йолу и хьаракат дӀаяккхарций, цуьнан чаккхе хийцаелла. Яфтахьу, лам яфтахь. Гуш дуй шуна? Сукун дарций, цуьнан чаккхе хийцаелла, хӀинца жазм ду цунна. ХӀоккхахь рофӀ наклонение яра цунна, изъявительное наклонение. А хӀинца жазм ю цунна. Яктубани. Яктубани долчохь лан яктуба. Гуш дуй шуна, нун дӀадаьлла. ХӀоккхахь нун дара, хӀара нун хӀоккхахь дӀадаьлла. И дӀадалар цуьнан чаккхе хийцаелла. ТӀаккха яктубуна долчохь лияктубу аьлчи, оцу меттехь нун дӀадаьлла. ХӀинца лам ядӀу ду, лам ядӀу. Лам ядӀу долчохь цуьнан чаккхенгахь долу вов Ӏилли хьарф ду. Вай хӀоккхахь дийцира-кх Ӏилли хьарф дӀадаккхар аьлла. Хьазфу хьарфил Ӏилла. Во и Ӏилли, и слабый буква дӀадалар, и цуьнан чаккхе хийцаялар ду. Масала, лам ядӀу. Вов дӀадаьлла-кх. ХӀоккхахь вов дара, хӀоккхахь дӀадаьлла. Лиярми долчохь лиярми дӀадаьлла. ТӀаккха ламма янсай долчохь ламма янса дӀадаьлла Ӏилли хьарф. Ламма янса. Янса долчохь ламма янса аьлла дӀадаьлла. Цул тӀаьхьа Ӏаламатул иӀрабил аслийя, и асли, ши аслан ши бух тӀехьа, и иӀраб, Ӏаламатул иӀраби, и иӀраб хийцадаларе билгалонаш, асли ерш арбаӀун йиъ ю боху. ХӀия и хӀун ю? Домматун домма ю асли. Фатхьатун фатхьа ю, касратун касар ю, сукунун сукун ду. ХӀинца хӀара йиъ юй, домма, фатхьа, касра, сукун. Иза асли лоруш ю шуна. Ши бух тӀера лоруш ю и цуьнан чаккхе хийцаялар. Ши бух тӀехь. Ӏаламатул иӀрабил фарӀийя. ХӀинца деш чаккхе хийцаялар дуьйцуш ду цо фарӀи йолуш. И иӀраб дуй, фарӀи йолуш йолу Ӏаламат ю. ФарӀи бохург хӀун ду хаий шуна? Меттахуттуш. Оцу асли йолчарна меттахуттуш ерш ю уьш, меттахуттуш. Ситтун уьш ялх ю. ХӀия и хӀун ду? Алифун алиф ду, меттахуттуш дерг. Яун я ду, вавун вов ду, субуту нун, нун сацар ду, хьазфу нун, нун дӀадалар ду. ХӀинца и бохуш дерг хӀун ду ас шуна ала хьожуш. Хьожу со. Хьажал, масала, тӀолибун олу вай, олий тӀолибун. ТӀолибун аьлча цуьнан чаккхенгахь домма юй? Ю. И домма осли ю шуна. Шен дуьххьара бух тӀехь ерг ю иза. А цул тӀаьхьа ас тӀолибани олий, тӀолибани. ТӀолибани аьлча алиф тӀекхийтий цунна? И алиф тӀекхийтар и уже фарӀи ю. Оцу осли йолчун меттахуттуш ерг ю и алиф. Масала, ас тӀолибан аьллачу хенахь чаккхенгахь фатхьа хуьлий цунна, тӀолибан? И фатхьа осли ю, оцу дешанна шен орам тӀехь ерг ю иза, шен бух тӀехь ерг. А цуьнан ас тӀолибан долчохь тӀолибайни аьлча, ши студент аьлчи, и я дуй, я фарӀи олу цунах. ФарӀи бохург хӀун ду хаий шуна? Оцу осли йолчун меттахуттуш, второстепенно ерг ю иза. Цуьнан оцу осли шен коренной йолчун меттахуттуш ерг ю иза. Цундела хьажал, хӀара осли ерш ю шуна: домма, фатхьа, касра, сукун. А хӀорш второстепенно ю: алиф, я, вов, субутун нун, уьш фаръий эрш ю. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.